keluar suaranya. Maaf tuh. Nggak. Tes. Ah ya, udah. Banyak minum. Tapi jangan minum air hangat. Orang kecil tambah sakit.
gede berarti gitu ya. Makanya kalau kayak gini kan dia dan juga merasakan sayang. Ingat kalau lagi ngapain? Iya, ini lagi ngapain ya? Saya ada dua anak tadi kasih dulu. Kalau kamera selalu tuh punya dia. Nah, jadi akhirnya dia nggak bisa ikut nggak. Saya bikin nonton bikin dia bisa diri dulu mereka bisa berdiri kalau dulu. Jadi mau di mana sih juga ya? Baru ya, pendeta yang baru. Mirip-mirip ke pendeta Arif gaya-gayanya. Udah mirip. Horas madihita saludna, tapuka mapar mingguata, tapuji matuhata, marende mahita. Lipat
hite-hite guarni debata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni tondi parbadia, natu mo palangi dohot tanoon. Amin. Songon do di dok Tuhan Yesus, yang go poda na diahu, dang ahu na punasa, poda na marsuru ahu doi, molo adong manang ise na mambahen, lomo ni roha amai, potonido taringo tupodai, manang nasian debatai, manang huhatahon i, sian roha-rohaku sandiri, songondon di dok surati, akabatangaik do mangulu do mabaur sian pamatang na porsea diahu. Haleluya. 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 Ale Tuhan debata, pargogo na sohatu dosan, ama nami saleleng nilelengna. Asini rohamdo na mga ramoti hamisian nasya laon rasi-rasi noeng. Jala asir ni rohamdo mga lehon barita na uli gabi hanguluan nami. Say asi maroham, say buhay maroha nami jala lehon tondim na badiai. Asi asa huatu si hami sude panugum-ugum doho pambahenan munda badiai. Payan ma hatam di bagasan roha nami. Asa mardame jala sonak kami jala lam imbaru roha nami marhite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. patik ni debata imasian patik na parjolo satu paupaton. Patik parjolo ahudo jahoba debatam nina debatata dang jadi marakup ahu bainomu debatam. Patik paduahon dang jadi ganaanmu jala dang jadi sumanonmu manang ahana di banua gijang doho na di banua tongaon ro di bagasan aik na ditoru ni tano yang gotong gabe si sombaon manang si uluan. Patik patuluhon dang jadi dohonon guar ni debata yang goso ture dalanna ay ona humna dosogot akan amar sineang di guarna. Patik paupaton ingot hamu ma pabadiaon ari minggui dina ono mari maulau hamu nasa ulaon muna alai anggo ari papituhani ari paradiana ni jahuba debatam doi dang jadi ho mangula anggo dinasadari manang anakmu pe manang borum manang naposom lahi-lahi manang naposom boru-boru ro dipinahanmu ro diisi ni hutan ni halak pe namangebati hutam ai dino onom ari do ditopa di bata langit tano doho tano laut do nasa isina dungi maradian do ibana di ari papituhani di bahini do umbaina di pasu-pasu de bata jahoba ari paradianan nai jala di parbadai
atong rak mangidogogo mangita mangulaw na umbar tu patik nai. Ale Tuhan de bata, sai pargogoi mahami mangulahon na humbar tu patik mi. Amin. Dosata martang yang mahita. Ale Tuhan de bata pargogo naso hatu dosan jala amanami ujo hami do guarmu na badiai. Alani targogot hamid mardingot dosa nami. Saya marasi roha mahod mida hamion. O Tuhan Yesus Kristus anak ni de bata nagabe jolma alani hami. Namate jala namarhehe sekian namate. Nama naik tu banu wagijang doho mangundihon hami asi maroham di hami saya patok tong marohanami roham marhamuliaten tuho oton di parbadia pangapul dina marsak roha palmalum saluhut nana bernit binahinin dosa nami romaho mangingani hami asam malas ni roha hami mangulahon lomo ni roham. Odo parhitian ni nasa asini roha, saya unang tulak hami, saya tangihon mahami. Oh halit de bata, ama anak do tondi parbadia, amin. Tabage maha tabaga-baga taringot tu hasisani dosa. Musat be akadoluk jala humutal akarubian ali anggo parasi ni rohaku nasotupa musat sian ho jala padan nahu baik kutu nasotupa ubernit nina jahoba si asiho hasangapon ma di debatana di gijang amin. Indul. Sayutundalon hamor dibion silang di Kristus mahuda poton. Sayutundalon hamor dibion dangoloa sumurut be.
Tagbege mahatani debata turpu ni minggu sanatar surat di Lukasia ayat 22 1:27 tajahama marsikap soring. Laos di dogma ia anak jolmai ikun godang do taunonna bolokonon ni aka panungganai si tua ni malim dohot si boto surat do ibana dungi pusawan do ialah mulak mangulu di ari patuluhon. Ay agawan hosa mana naing paluahon hosana alai na agawan hosa alan yahu ido na pangulu hosa. Asa na olo maila alan yahu dohot alani aka hataki pailani anak ni jolmaido ibana dinaro ibana di bagasan hasangapon na ibana dohot na iamai rap aka suruh-suruan na badiai. Ido sahatna martua dona tumangihon hatani debata jalana piopsa. Amin.
Sai pasada oleh Tuhan akan apa seai asa masih ulungan songon napi natipi di bagasana sitongan hidup hidupi sai padumu akadungan natutu sinonambi. Taha tindakon maha porsetai songona hina tindakon ni dongan saha porsen di sandok portibion rap mahita mandok au porsia debata Jahoba ido ama pargogo nasa dosa na tumo palangi dohot tanau au porsia di Yesus Kristus anak ni debata Jahoba nasa sadei imana tinumukan si Maria naga bagabian sian tondi parbadia andorang sohabubuan ido tuhata na tu mau na bernit di pengumuman silatus na mate tarpajal do ibana diau pinar silang na tua tu banuturu mulang dari patuluhon na manai ku surga lau hundul samun debata Jahoba amai pargogunas watu dosani disima ibana payon mulak sogut tanon manghumi alak namolu do namate au porse diton di parbadia jala adong sada huria nabadia huria hatopa naka Kristen akan nabadia dohot dihasesani dosa dohot dihatai namandok mulak mangolu sogot daging ni halak naung mate dohot dihangoluan na sora sudah amin. Undul mahita.
Titing di minggu pasal 10 orang Dum Trinitatis 5 September 2024 Naparjolo Guardi Minggu ta sadarion ima minggu pasal 10 orang Dum Trinitatis do tema Ailingando di Jahoba Tuho kedua hon dana nasorang. Nah, di hari Kamis 12 September 2000 di basa-basa Tuhatta do sadada dana boru di keluarga Niamata Dr. Saur Maruli Evan Johannes Siregar inatai Dr. Lisbeth Maria Laurencia Boru Manurung Nir 2030 Sian Wik Bethlehem Hibasdo danaki nang natoras nape tulu naing marbagas tikting paduahon naing majalo pasu-pasu parbogason ma Joshua Eko Elri Manuel anak Niamata Bariman Tubuni Inata Malelak Elpiani Ruasni GPIB Pasar Minggu Dohot Orana Neni Weni Boru Silain Boruni Amata Jamson Samsudin Silain Tubuni Inata Situa Donna Borusitorus, Ruasni HKBP, Depok Sada, Wik Kapernaum. Pamasu-masuon di hari Sabtu, 21 September 2024, maringanan di HKBP Depok 2. Opat, Ruhut Parmahanion Dohot Pamisangon Manang RPP. Mamuka Sadarion Minggu 15 September 2024, Hona Ruhut Parmahanion Dohot Pamisangon Manang RPP ni Huriama Inangta Roma Boru Nababan Nir 1540 Manang Laodikia Siala Mangalaosi RPP HKBP 5. Jadwal bermasmur dan Basar Pra Pesta Gotilon HKBP Depok Sada tahun 2024 Parture ni Wik bermasmur doot Basar Pra Pesta Gotilon Boima idaota di Warta Jebaan na pinarade ni Huriata domu tu kegiatan Pra Pesta Gotilon HKBP Depok Sada mamuka hari Minggu 8 September sahat ro di hari Minggu 20 sia September 2024 permingguan manugut masuk pukul onom wib permingguan arian doh sekolah minggu masuk pukul sia wib onom laporan rekap dana pembangunan laporan rekap parhepengon bidang dana panitia pembangunan di Huriata di bagasan mingguon Boima Idaota Marhite layar multimedia panitia pembangunan pasahaton mauleate Huhud manosoi tu ganup ruas asa pasahaton guguan tok-tok ripe dohot janji iman tu pembangunan ini marhite situawik pertanyaan manang tu rekening ni panitia pembangunan asa marhite namar gugu ganup ruas ni Huriata boy marture perdalan ni pembangunan ni pitu tikting naso jinahaon dohot barita parhepengon tajahama di warta jemaat elektronik na pinarade ni Huriata marhite WA wik pertanyaan tabe soni ma tikting masa di Huriata di bagasan mingguon sai di pasu-pasu tuhata mai tau sangap di Guarna.
mengajak serta untuk memeriahkan acara Pesta Gotilon HKBP Depok 1 yang akan diadakan pada tanggal 5 Oktober tahun 2024 di Gedung Ronatama, Depok. Kami mengajak seluruh sahabat perempuan HKBP Depok 1, Kor Ina Hana, Kor Perempuan, dan juga Kor Ina Esther untuk berpartisipasi pada acara Pesta Gotilon nanti yang akan diadakan pada hari Minggu yang untuk itu. Mari kita meriahkan, kita berikan yang terbaik untuk kemuliaan nama Tuhan. Ayo ikut Gotilon, horas, horas, horas. Horas, Shalom, Amang, Inang, dan seluruh jemaat HKBP Depok 1. Kami menghimbau agar kita semua bersama-sama untuk ikut serta berpartisipasi dan mensukseskan Pesta Gotilon yang diselenggarakan pada tanggal 6 Oktober tahun 2024 bertempat di Gedung Ronatama. Apapun yang telah Tuhan berikan kepada kita, mari kita persembahkan sebagai persembahan kita untuk Tuhan di Pesta Gotilon ini. Akhir kata, saya mengajak seluruh perempuan dan jemaat HKBP Depok 1 untuk ikut serta berpartisipasi dan mensukseskan Pesta Gotilon 2024. Ayo ikut Gotilon. Horas, horas, horas. Tuhan
Dasan Yesus Kristus Tuhattai. Amin. Salam alem. Nah, ya. Satukin jolo asa boy hita takas manaringoti taringot salom. Molo salom namar lapatan ma damai sejahtera. Alehem menunjuk imatu guarni debata. Sasitong nasian hata heber ikon rapdoi didok salom alehem. Alai molohita asa dipersingkat gabe holan mandok salom. Makanya tormago ma alehem nih gabe molo didok holan salom berarti damai sejahtera. HP cara mengalusi heber Ibrani dang boi sarupa songon bahasa Indonesia. Makanya molo pembacaan heber sian kanan tu kiri. Sarupa songon Al-Quran sian kanan tu kiri. Makanya molo dungat ta muslim mandok assalamualaikum. Unang pula biar salam doi. Waalaikum salam. Lihat, molo ta bereng di sini berarti dibalik sian kanan tu kiri. Makanya heber dohot ima bahasa Arab serumpun. Penjahan sian kanan tu kiri. Heberi bahasa Indonesia molo penelitian ni akan nama alo napistar. Olo do joku ma ibana saleleng au mangulu. Nunga pola dihalyangi akarate ni hamatean au. Jalan nunga pola mengonai tu au di damang dota inang nang anggina mina poso bulung. Lau membuka hata ima sian persalenon parjolo ma tarimangi ma jolo. Molo disukun tu hita ahadon waeng na maol nata adopi nata jalani di ngoluon waeng na maol nata dalani nata lului di ngolutta si ganupari rak maragam do aka alus taringot sukun-sukunon adong na mandok wah di zaman waeng na paling maol ta jalani ta lului ima na marguar wik b kelu-kelune kolan hepeng mak dang sai hepeng ima. Nah paduan mungkin adung namandok ima sekolah. Jangankan UI masuk SD negeri pe ngamaol. Alania zona kota. Makanya tiki di parung au viral di Facebook sian Depok dok. SD di Depok dan ubuto SD dia sampai ikon Rona Torresne membuat ukuran-ukuran nih. Oh. Lupa mau borne ai. Ale di sini mau do HP masuk SD. Apalagi masuk UI. Ima HP. Nah paling ngeri muse, ma, nah paling maol tadalani. Ma kelukusani aka ina. Amang sebenarnya enggak semuanya itu. Hanya satunya keinginan kami aka perempuan. Berbahagia dalam rumah tohodoi salmen ditikion takjub jala makaholongi debata di ngoluon. Itu hal yang paling sulit nuang di ngoluon. Takjub longang di pambahenan ni debata di ngoluon. Itulah yang holong doro aku di Jehovah. Sada satu Tuhan itu sudah kurang. Jujur aja dulu kita. Karena pertama, akan masa di ngoluon, kita berpikir jeripaya sendiri, usaha sendiri, ala ngoluon. Dan itulah yang pertama yang harus kita benar-benar kembalikan, bahwa orang saat ini makin kehilangan rasa takjub, cinta kepada Allah. Aduh muse amat tak di bereng ma inat tani jol ma mar posting di Facebook toroma amat tai mandok tu inat tani jol mai itu uline ho HP cantik loh rupanya kok itu ale tiki mar posting ma inat tanah sendiri mau matimba torgale masuk lemas tidak lagi disyukuri istrinya
malah istrinya jolma do disyukuri di dok molate. Kan itu sekarang persoalan yang sering sekarang di tengah-tengah ngoluta. Alanido makin sulit do jolma takjub mencintai debata di tengah-tengah ngoluon di aka pambahenanna. Maradi majol hita 5 dakola leleng 1 menit. Wajak mahita namar pungu di sonoai maradi 5 menit. Ta ingot majolo aka pambahenan ni debata di tengah-tengah ngoluon. Sian sude aka nagoki sadama. Tadi mangi majolo 1 menit ma. Dimulai ma sonari, hitung ma sampai 5 dah. 1 2 3 4 5. Oke, nggak dapat? Alisa rupa buhimuna, dangan pong, tong du muring sude, song gokian bibani, dang adung pambainan Tuhan di dungoluhon. Salimangi majolo, tarimangi majolo, hal indah yang luar biasa yang diberikan Tuhan. Ikon tari dulu sian buhi, mulai mama, 1 sampai 3, 1 2, ya. Oke. Silangi. Suadon mak dirim, man suadon diri. Baru ihuton mau si ganup hari. Lapatane aha untuk menuju yang namanya rasa syukur, jangan tunggu mujizat supaya kita bisa cinta Tuhan. Itu yang Tuhan Yesus marah. Hamu sude lau manghuton nau holan neng mangan. Itu tai. Roma na toropi, guru ngaupai mahu dison. Ama alus Yesus Kristus. Huboto do neng mangan doho lau manghuton nau lihat. Kebahagiaan kita alakna porsia, jangan tunggu mujizat. Tapi lihat, kita mampu bersyukur nang pedang rodope mujizat di tengah-tengah. Kalau hidupmu kering, kurang asik saat ini, kurang menyenangkan, mungkin hati kita lah yang kurang bersyukur. Songan di pesan meni, aku cinta Tuhan. Jangan keluhan. Datang punguan ina dengan nama nukun tu edaknya. Eda, ini bulan 1, baru awal bulan. Eda, gimana keadaan lain dan anak-anak kita keluarga? Ya ada. Bulan sia, pertolu bulan on. Semua dia keadaan deh. Dah ngeri dah. Masuk masa Natal bulan 12. Gimana dah? Selamat Natal keadaan keluarga. Dah disondok dari bulan 1 sampai bulan 12 isinya hanya mengeluh. Makanya ngeri doau. Usukun amang ketua pesta gotilon amang sanggam Cimorakir. Bulan berapa amang dilantik amang? Kalau nggak salah bulan 6 bulan 7 do amang. Oh, melatih mah dituhani. Kenapa amang? Kalau sampai bulan 2 dilantik kamu, keluhan di ruas dari bulan 2 sampai bulan kamu amang ngalusi. Syukur mah. Hanya sebulan melon salah 3 bulan. Oh, berarti keluhan ruas soalan 3 bulan. Ale yakin doa melon ruas Depok sada enggak ada yang namanya keluhan. Amin. Asal mah kita dah. Ya, tak lanjutan muse, sialanido itu rupanya unang pagudakku keluhan. Rolas diari mengeluh kita. Mau pian di leontuan udan, olan udan. Dan mehiang abiti lihat gabi uing otiki di parung panjang kita ama molongah ya tu parung panjang kita itu transformer dibutuhkan transformer truk nabalgai kalau dibilang orang bukan ratusan ribuan puji Tuhan di Baindo jam-jam keluar jadi parung diboto do
jam 3 bui keluar, jam 3 ikon di paima asaro tu parong. Karena sudah pasti mau keluar akar transformer truk nabalgai macet. Jadi kelamannya songonon keluhannya. Mau lepas lasni hari akadimu mak. Orang baju nabotar mau lewat siang dalan ni terwarna kuning mak. Molo ngaro udan on mak na terjadi di hita ujung-ujungnya dia bidang bu ita ida pambahenani di bata na uli na dengkani. Sialani dulu on do poin penekanan na parjolo yang berbahagia bukan persoalan banyaknya uang, banyaknya berkat Tuhan, tapi mampu takjub tu pambahenani di bata. Itu rupanya poin yang harus kita ingat. Makanya opuk tanah jolo mana berbahagia do. Nah di Buna Pasok gitu tay, cuman 3-nya dikenal gula. Gula putih, gula merah, dohot, gula amo. Ya. Tapi hidupnya bahagia, sehidup semati. Kan betul ya? Tidak ada uangnya, tapi dia sehidup semati. Makanya kalau uang jadi patokan kebahagiaan rumah tangga, dan mungkin disan akan memora marsirang orang-orang kaya. Karena toras tanah jolo, anak nasa dia 10 opat. Hidupnya santai-santai, mangolu, dinikmati, saut sudah kayak anak konde. HP nuaing, rumah tangga nuaing, Holland 3 tuh kayak geleng nih, paling guk mah tau lu dah. Cukuplah 3. Rintihannya sudah sampai ke Amerika Serikat. Nggak pusing ulu. Makanya nuaing aka generasi nuaing nggak mau lo disuruh halima mah, tomil mah, stres mah. HP nggak kesebelasan aja lo orang tua-tuai sehat panjang umur. Dan itulah rupanya sasitongna kunci sukses, yaitu rasa takjub, yaitu bersyukur. Asa tadok ma holong doro aku di debatang. Molo aka ama di partukuan di san markombur taringut belanjo. Penasaran mah ama marga A sama S. Marga S masuknya si Raja Gugdo. Di sukun madongan di sini di partukuan nih yang mana lui. Lek, saya dia belanjo sabulan. Sada koma. Di sukun musik tudungan yang B. Saya dia tengok belanjo 2 koma. Luar biasa. Di sukun musin apa tolun? Dongan mana? Saya dia sabulan belanjo 3 koma. Bingung mak, na toluon na di suku nih. Memang saya deh belanjo. 8 koma le. Hah? 8 koma? Itu. Alai dung habis tanggal 8, koma mah sudah sakeluarga itu. Lihat beda nih. Na tolu mangolu. Na walu koma sudah sakeluarga. Alania. Hilang rasa syukur. Ini. Salani do, ondo rasa syukuri. Ikon adong doi di tonga-tonga ngolut tak jala ima HP na di pabuat tu hita mangdot daina dadok mah rasa syukur takjub tu pambahenani asal boi tadok holong doro aku nah kindang nagabe ada membegi au lagu ni par ama Maranatha sebelah kiri ya Maranatha ubegi mak sairne mantapian. Aku bahagia hidup, sesungguhnya hidup ini indah. Jika engkau dekat dengan coba ma dibain aka amai mengendei dijoloni inata. Anugerah terbesar yang diberikan tuh apa enggak menggelepar? Itu. Gabi terbalik aduan. Pah, ada uang jajanmu tupar tukoni? Nah.
Nah sohya diancu do, sohya di dok. Makanya mantap ya non lagu inakin. Sungguh indah, dekat, sungguh bahagia. Catat betapa betapa indahnya hidup ini jika engkau dekat denganku. Ya mah. Ya. Sayang nih dan tak endon tu inatai gitu doh. Ima jolo napal jolo alas 10:11. Napa duaon napal pudi. Ahado mambain ima pesalmen mandok cinta akan Tuhan takjub di pambainannya di bata ngata ida adong 3 hal ale sarupa. Yang pertama ditangihon jojoni ibana. Lihat di ayat parjolo. Di ayat 2 dipaeleng pinggulna tuau. Yang ketiga di ayat keempat hupa jojo guarna dialusi. Rupanya dengar akan doa-doa seruan-seruan kita na Porsea. Bukan Allah yang bisu, bukan Allah yang diam, bukan Allah yang hanya tidak mendengar, tapi Allah kita adalah Allah yang mau mendengar seruan di na Porsea ini. Kalau terjadi di 2 Musa, inti kitab 2 Musa cuma satu dasarnya. Pertama, hubegedo ima jojoni bangsoi di melodang salau 9-12 ayat diulang. Pabua ma Musa tu si Firaun tarbegiau do jojoni bangsoi tu au. Pabua tu si Firaun. Itu kitab 2 Musa. Satu kunci teologinya. Teologi pembebasan terjadi alani gua jojoni akan tergogot di alusi di bata. Itu kitab keluar. Dungi di perjalanan Bibel ngata boto songon dia arsak rohani akan Porsea iskia neng mate ibana tor di jodoh guarni di bata di alusi Tuhan. Rupanya kunci kebahagiaan rasa takjub cinta kita kepada Allah karena Allah mau mendengar. Sialan itu majamita tuhita keluh kesah. Suaminya sibuk nggak mau mendengar. Ujungnya tuh dia mah dipasat keluh kesahnya. Tuh TikTok. Ya, ini kayak gitu. Ujung-ujung sama dia. Selesai. Gabe tusi mah curhatan. Makanya tuh aka ama bagaimana aka keluh kesaninan. Unang pula mah biar melodok keluh kesanai pa pengen emas. Torbuan mah Mas Jainul tuh juga sana you know. Selesai. Oh ini Mas Jainul lah. Kan itu. Unang nggak bisa membahayakan gitu. Yang kedua, tuh yanakon pe songoni do. Itu tradisi na tutuan aja lo. Ikon rap mangan di sido di sukun. Di tangyon na tutua do. Wah do keluh kesam, do na diulao sadarion. Dan itu yang sudah mulai hilang di kita orang Batak. Makan sendiri, masak sendiri. Ngiri nih. Alani zamanon do. Apalagi ubereng ma aka na tutua di son. Aku jujur, kalau ini harus serius. Asabu itaida. Natuari do baru rasahon. Ngeri do HP nga molo nga lansia. Apa ngeri ni lansia? Anu dia lain hamu doi. Seakan-akan hidup ini olan ibana do sahalak di portidion. Akka pinoparne ianakonne borune hola nasibuk sohea mambege hatane neng adong do ni di Papua songonon do ba ujung-ujungna hatok mah ibana mak jadi sama ini mah betul itu lansia. Makanya mau taide di panti jompo hola merenung masa halak. HP adong pinuk parne yana konne.
Makanya dia bilang bukan persoalan, ayo tamak tu molita. Naik tangga pengak. Loh ya. Ale sebenarnya yang paling dipangido, welcome makatai na tua-tua. Tangion mak. Nang pe kadang dang nyambung, oh ido mak. Oh. Gajang mak umurne. Dibanding aka pambahenan, asal nang lo jauh menangion umakku, dibuat mak pau pune. Ngomong ke mau pungnya, gabe cuci pau pune do mengajak mak kombur. HP dang nyambung. Oh ropung nih. Buan colo tes sih. Apa nyam opung ini tes mau nyanyi opung dibuan mic. Dan ala didok mau pakai mic tes. Makanya tadok mau latih mangulu pe nuaing na tutuata, jangan tinggalkan dia sendiri. Ajak markombur. Itu kesehatan yang paling utama di akalan sia. Toh do eta inang. Ala hubereng do kisah idison. Dan perlu disebut gua rau. Lasia roane moloro tu partupuan. Ala adong dongan nak makatai. Ala dijabu sip sudi aka vino parne. Nah parpudian dan pula gajang alani Tuhan dona membege menangihon juju ni pesalmen. Sialanido molopero aka hogotan paru kilon pasahat ma. Tu di bata nata apa? Hapor syai ala ima de bata nama nangihon. Unang ma tapasahat aka angguk-angguki paru keloni tuna asing holan tu debata sambing. Amin. Martangnya meta. Mola tema diho Tuhan didenggan di basam namang ramuti hami mangalempar seorang di hami di tonga-tonga ni huria maka BPD Poksadaon. Las rohanami longang rohanami marni doho debata gawe holong do rohanami. Ala hodo Tuhan debata nama nangihon disudi aka jojo nami nama nangihon disudi aka paru kilo nama asa dengol namion salan Tuhan papos marohan nami molope Tuhan dibagasan akan nama asa hami di paru kilo nami ala ibu idu hami Tuhan mandok molate kolong rohan nami tuho ala gokian aku ho boy hami melua mardalan di tonga-tonga linggum ni hamatean alai mangolu hami di bagasan las nirwa. Salih Tuhan papos nami Tuhan di akan ada tua nama rukil mengadopi aka si taon maradopon aka ianakon. Seren magogo bisuk hai pason asa margogo mengadopi akan nama asa di tonga-tonga ngulu nasida. Molope Tuhan di akan tutur nami na usia indah. Saya paingot ma aka keluarga asa boy mangaleon ima holong di roha. Marhite na manangihon aka hata na haruar siang tonga-tonga ni roha ni akan natutuan namion asa gajang umur nasida dapotan hami aka poda dapotan hami Tuhan aka pengalaman nasi na di burus nasida gabe jamita na mangulu ma di tonga-tonga parngulan nami molope di bagasan pardongan sarapion nami gogdo aka keluh kesan nami marudopon aka ahmah tanami marudopon aka inat tanami alai tong do hami mandok molate tuho ala di bahasa-bahasa kodo di hami Tuhan ima pardongan sarikon nami sialai Tuhan molope Tuhan na di bagasan arsak na di bagasan lasroha tong do hami boy mandok molate longang takjub marni daho di tonga-tonga pardongan sarikon nasi hami sialai Tuhan seramoti marumah tangga nami ramoti ma akaya anakon nami asa tulus Tuhan disudi aka cita-cita di pakerjeuan tarmulobi na manguli akarokap ni tondi asa di patuduhodo Tuhan ima si rokap ni tondi nama biar tuho nagabi pasu-pasu las nerwa di hami keluarga atau pinuji maguan mi ahli Tuhan di batan nami nama pasangan hami marti anak Tuhan Yesus Kristus si palua hami amin. Mari di mahita uhut apasat ma kelihatan.
ihongaluku lasrohaki Jumolo Jesus siluami pangirimanmu tolong bui mangalo dosa nang rohaki Tamaritaon ulung nai di dia Tuhan tunusuni tuk menupai tarubida sasada Jesus pinujipa Tapasakna peliata martangi yang mahita. Ale di bata manami na di bono gicang, hodo harun saluhut silo nang dilingandot na sali basah na malutus. Upasa tami masian na lelmi tu hami pelanami tuho. Saya jalom megebnang khusus di jolom. Pasu-pasu mani jalaramoti asa upahas yang hami pelanon. Patimbulhon aja mutong-otongani huriam doh di porti bion. Boy meronami marti tu tondim. Asam tandami gudang misalan mitu hami. Asalam gini melati tuho. Marti te Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Nasanani leoni tuniruni sun satu kudu Ale manami na di bona gijang, sai pinabadia mak guanmu. Saya Roma harjonmu, sesaut malomo ni roham di bantongon son magijang. Lama tuhami sadarion hangluan siap hari. Sesama dosa nami songom panesa nami, di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unang hami tugun pangjunan, palua mahami sian pangago. Hai ho dona puda arajan duta gugu rudi asapun salileni lelena amin. Mulak mahamu di bagasan dame, jalohamu ma pasu-pasu sian tuhattai. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batama ho. Di sondakon Tuhan de batama boleh tuho jala asima romanidaho. Di dopakon Tuhan de batama boleh tuho jala di pason ma damai na tutondim. Amin.